Alii, me ng uaisei ng kmal ungil el sueleb el mo er a rebek el chad er a Belau, me di nguu tia el techall e bo dosus er a Ibedul me a Reklai me a rubekul Belau, Bilung me a Ebil Reklai me a Mesil Belau, me a rebek el ngeteklel Belau, me a rebek el chad er a Belau el ngar er a beluu er a Ngcheangel el mo er a Hotsarihie me a ngar er a ikrel a beluu er a Belau er chelecha el sils. E kmal rengud er chelecha el tutau el kuk sebeched el ngar tia el obengkel a Speaker Anastacio, me a Delegate Sinsak, Delegate Tellei, me a Delegate Umetaro. E dirrek el obengked a Vice President Mariur, me a Floor Leader Eldebechel, me a dirrek el Delegate Gulibert. Me kede kmal mereng a sulel tir a ngar tia er chelecha el sils, e ng kid a mo sain er sel bill el mo RPPL 11-39. Me a uriul er a bo ksain er ngii, ng ua di soak el nguu a techall e msa techellel a mle introducer er tia el bill, le te ngak el Delegate Timothy Sinsak, el kora mle leader er ngii me a rokui el delegates, el kora di meskid a kedeb el omesodel, e dirrek el besterir a rechad er a Senate, e ng dirrek el mla er ngii a amendment er tir el mo er ngii, me kuk ledu ikel klemechir e merekong e sain. Sulang. Sulang, President, tirka el kmal ungil sueleb el eko er kau me a rebek el chad er kid a ngar tia el chelecha el mo sueleb. E tia el uldasu e President el kau a mo sain er ngii el mo llach er chelecha el taem a tia ulemuchel el kid a mle medengelii sel subsidy sel 10 cents el mo er a 0 to 500 kilowatt. Ng di ng ua el kora a rechad er a PPUC a ulekiu a mle urerir, kede mlo soiseb sel kuk beches el rate el dosaod el kmo DER. E kid a mle udoud a tilobed el mla eungel a AFPAC. Ng ua a rechad er a llach a mlo omes er ngii, sel legally ineffective with the language in 11, tia kid el budget bill. So what we did, di mle amend er a tia el sei kid el section 22 er a tia el 2025 budget, el mo osisebii a DER er a chelsel. Mo sebechel a udoud er sel tuobed el mo er a sel subsidy el mo er a rechad er a Belau. Di ng ulekiu a ureor el obengterir a rechad er a Senate e President e ng tia kid el osisiu el bill e ng ua kldei el tekoi a milkedmokl. Kede mlo kongei er a sei kid el PPUC subsidy el 10 cents er a 0 to 500, e ng ngar er ngii a mle additional amendment er a rechad er a Senate a dirrek el lilechang el kuk ua blo lebeketeklii el uase kede mo require a PPUC el mo ngar er ngii a ikel additional detail er a chelsel a bill el kid a soad el omes er sel tekoi er a cheluch me a tekoi er a IPP. Ng di sei a kmal bleketakl el subsidy er chelechang el uase ng di mo er a diesel fuel. Plus, President, e ng ngar er ngii sei kid el se er a ureor er a rechad er a Senate a kuk mlo sebechir el ngosukid el loia sei kid el kuk uldasu sel kirel sel additional udoud el mo olengeseu sel tekoi er a blai er a Hawaii el bo lousbech er ngii a smecher me ng mlo soiseb er a chelsel tia kid el osisiu el bill. E dirrek el osisiu el taem e ng kede mla er ngii a lilechang a rechad er a Senate el dirrek el mo ngodechii sel sils er a sel for the, tia el tekoi er a Thanksgiving, el mo sel Friday immediately after a Thanksgiving Day, sei a mo holiday. Kumdasu a ikakid a ikel meklou el tekoi el ngii a ngar er a chelsel tia el bill el ngii a rechad er a Belau a mo benefit el kirel. Ng di sel ta er a kot el klou el ngar er a chelsel tia el rechad er a Belau a kirir el mo medengelii er a uase tia sel sain el mo llach e ng retroactive sel subsidy el ngar er a chelsel el omuchel er a September 1st el mei er chelecha el October. So, aikakid a kuk sebeched el kmo el kirel tiang, ng di kemam a rechad er a Senate me a House a medengei el uase ng mla er ngii a kuk urerir me a urerang, ng di ki mle medengei el uase a timing er tia el bill a mla klou a ultutelel, le kirel sel ngeso el mo er a rechad er a beluu, e suel se tia el tekoi er a Thanksgiving me a sei kid el udoud el mo er a Hawaii le kede medengei el uase sel blai el kid a melatk el melai er ngii a orechudel a udoud el mo er ngii. Sei kid e President e kmal mesaul. Sulang me a lak di kmo el ulemsa senators. O, ng di ua. Ia, mesulang President, me a ungil tutau el eko er kau me a tirka el kmal ungil tutau me a rokui el chad er a Belau. Me sebechir el rongesii tia el program e ngak me a floor leader el Eldebechel a ngar tiang el kuk present er a President el mei el omtechei er a Senate. Me aki kmal di mo obengterir a rokui el senators e dirrek el kmal mereng a sulir a rechad er a House. Me kau el dirrek el mlo sebechem el dirrek el mlo part er tia kid el cheldecheduch e ng mo sebechel el mekedmokl er tiang, me a kmo se tia kid a ikel sel bo er ngii a differences e ng kired el mo dmak el rokui a dul mo olsikii sel bo de arrive er ngii el mo sebechel el mo ungil er a rebek el chad me a rechad er a Belau. Aike el bla lebas a delegate a ike kid a ngar er a chelsel tilechakl, sel udoud el mo er a sel tia el referral house er a Hawaii. Sei kid a dirrek el kora kmal, aika di dirrek el mlo sebechel el osiik aike el udoud el mo, dirrek el ngar er ngii el kora sel request el uasei bo el exempt er a bidding a dirrek el mlo sebechel el soiseb er tilechakl. Ngike kid el rokui el kuk ongtim me aike el kuk concern er a Olbiil a mlo sebechir el mo dmak e arrive er tia kid el bill me ak kmal di mereng a mo obengkel a president er a Senate me a bek el senator, se mereng a sulir a bek el chad er a House me a dirrek el obis er kau. Sulang, President. Okay. Thank you. Me a kot el kmal di mereng a sulir tirka el Speaker me a rechad er a House me a Vice President me a re senators el mlo sebechir el obengked. E kid a mera el mereng a sulir a kumerang el uasei ng mereched el action er kemiu. Me a dirk mle active, meskemiu a example er tia el holiday. Me a dirk last week e kede mlo mes er a llach e find out el uasei tia el llach a medal el uasei ng ongeim el ureor. I mean, ongeua el ongeim el ureor. E mlo metik er ngii el uasei tia el chuk. Obis er a President, e dimlak, kid a dimlak el uasei tia di after a Thanksgiving, me kede ultebedii a memo er a last year el uasei a family day a November 29. E merekong e mlo kired el correct er ngii me a mera el mereng a sulir el uasei tia el bill e Delegate Sinsak a mera el mo ua kldei el, tia di el teblo el, me ng di ta mo ua kldei. Me ng di subsidy er a dengki, el make sure e tirka el chad el sel September a lua longir er ngii. September 1st. September 1st er chelechang, me kede make sure e te nguu a ngeso el kirel a dengki er tir, e dirrek el osisiu el taem, e ng mla mo er ngii sel udoud, me sel appropriation, me sel kirel sel oral sel blai el kirel a medical referral, of course, e kede mla take care er tia el tekoi er a holiday. A di last el soak el mo dulii a se, bo el clear el mo er a rechad er a beluu er a Belau a se sel total subsidy el government er a beluu er a Belau a oltobed er ngii el kirel a dengki, ralm, me a sewer. Aike mo dmak el rokui, e se diak el include er sel harau er ngii a national government el kirel a loan. A 2.9 million, ng almost a ngedei el million. Kom mo kira se ngar er ngii el mei, Floor Leader? Me a le di ngar er a PGST el lmuut el mo er a rechad er a Belau. I think that's a klou el important er kid el mo medengei a se aika el udoud el collect a iosang, collect a government, a dolab el mesiou er a rechad er a Belau. Me ng barak dirrek el soak el mo dulii a se kid a mo attend er a COP, which is in November. E a ta er a ikel osaod a tekoi er a COP, tia el Conference on Climate Change, a uase ng kired el eliminate a rokui el subsidies el mo er a fuel. Le kid a kired el olengesonges er a usbechel a diesel. So actually sel state er tia el bill er kid el uase ng kmal di mo subsidize er a diesel. Ng ua el ua ngera a dongitakl er ngii el mo er a beluulechad el uase kid a kired el mo merrob a usbechel aika el ngii a uchul e kede ruchorech el beluu. Me ng kede bai, ak kede mesa klungel tia el udoud, Speaker, a se tia el bai denguu el ongasech a ududir a rechad el deruul el ua betok el udoud er a chipengir, e tir el decide a se ng sorir a omechar a diesel, ng sorir a omechar a ngerang. Aika part er a di domes, bo dodak el oureor a mo merek er a November 5th, e de continue el omes aika el kuk beches el uase ng sebeched el mekerang a Vice President, Floor Leader me a Speaker. Kid a kmal di olengit er a klengeltengat me a budech el mo er a rebek el chad, e mo sain er tia el bill, e mereng a sulir a rechad er a beluu er a Belau er a understanding er tir. Ak medengei er a se mle klou el tekoi el mer kid a se tia mle kora mo September e dimlak a subsidy. E ng di, it's mlo ngesonges a udoud. Me a klou el mo kora se, it's better late than never. Oi, me kede kmal olengit a ta er a klou el reng e tia kid el tobedang er a PUC should be adjusting it this Billing, uaisei? Okay. Kom kmal mesulang. Bil a delegate a Ngerchelong. Somiu el kom mo kmeed me kede ngar er a siasing el rokui. Vice mo. Di ngak a kmal diak kumang, kmal diak. Elang first. First day. All Souls Day. November. November. Okay. Delegate a Ngerchelong, Kiir Ngchesar. Kom kmal mesulang. Sulang Vice President. Sulang Speaker. Teamwork. Teamwork. Sulang. Sulang. Ungil ole. Ai. Ng mo betok a writing e.